Sama ye Jamile ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tahu kagak kemarinan malam nih aye kan nyari ondel-ondel ya sampai malam ya. Ya ampun, ketemu pocong, teman-teman. Ya Allah, takut bener, dan lihat aja nih videonya, teman-teman. Jamile, ada yang ondel-ondel dibopong-bopong noh. Mana sih? Ayo belum lihat. Oh, no, no. Mau dibawa kemana, Jamile? Dibawa kemana ya? Mau Iya. digotong kemana ya, Duh. Bang? Tuh. Oh, lagi ngapain sih lo di sana lo? Kagak tahu, Panas-panas Bang. begini. Kayaknya dia udah pengen balik dah, Bang. Iya sih, emang ini udah pengen sore. Masa mau kita suruh joget sih, Bang? No? Jangan, kasihan. Kita juga udah capek bener, Jamila. Ayo udah capek nih. Ah, tapi ayo kan belum dapet. Kita belum dapet ondel-ondel, Bang. Ya, tapi bagaimana? Kagak apa-apa, kita cari yang lain aja, Kagak Nyok. enak, Jamila itu lihat tuh. Nah, mau kemana lagi tuh? Loh, Iya, mau Jamila. dibawa kemana Ih, sih? dibopong-bopong. Kayaknya udah kecapean Jamila, ah, kagak enak aye. Oh, neduh dia, Bang. Ah. Panasan. Lah kita ngapain di sini panas-panasan? Iya, ayo pengen cari ondel-ondel yang lain yuk, Bang, yuk. Yuk. Ah, kagak ah, Jamila bener udah capek bener Jamila aye. Ah, bagaimana Duh, sih nih, Bang encok aye banget? kamu Jamila Ah, nih. udah Aduh. cemen bener udah Malah dah. asam urat aye kamu juga lagi. Aduh, aye belum makan sakit mah dah ini aye Ya mah aduh. Allah, Bang, banyakan alasan dah. Udah ah, aye Kalau pulang udah aja kagak ah. pengen ikut ya udah, ayo sendiri Ayo aja dah. udah, ayo pulang. Oh ya udah. Angkot, angkot. Oh, ya Ayo udah. naik. Ayo pergi sendiri aja dah. 12 o'clock midnight. Duh, Jamila kemana ini nih? Ini pan udah tengah malam. Biasaan bener nih. Kalau nyari ondel-ondel sampai malam begini. Ayo kudu susulin ini mah ah. Duh, temen-temen, ini udah kemalaman bener nih Jamila nih nyari ondel-ondel nih. Mana kagak dapet lagi. Terus di sini kok perasaan aja kagak enak ya temen-temen ya. Aduh, mana udah malam banget. Astagfirullahaladzim, tadi apaan yang lewat ya? Ah, kagak apa-apa ini mah. Aduh, tapi aja kok jadi merinding ya temen-temen ya. Aduh, gimana ini? Ini, ayo jalan balik aja deh temen-temen ya. Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Allah, apaan? Pocong, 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 tolong, ya Allah, kabur, kabur, kabur. Rasain Jamile. Lagian nyari ondel-ondel sampai gini hari. Emang enak kayak kerjain. Jamile, Jamile.